Ai, ma Maran nang seng ing dai ni, shata mali hpring ai nhtoi rai nga ai. 2023 January 5 ya shani shangai ai. Ni May 5 ya shani rai nga ai. Shata mali wa hpring ai nhtoi re. Our baby Nang Seng Ing was born on January 5, and today is May 5. So she is now already 4 months today. Shata mali hpring ai hte maren, lau hpring lau hpring re gaw, hkum ni lu gale sai hku re, grai chye mani sai hku re. Yu na, yu na.